Laiza TV buga shiga ni hpe yu n-gun jaw nngai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. August shata 27 ya lamu kap shata, Shimri ta praw 5 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap kawn darung bawm gap gasat ai lam, laknak kaba gap shadam ai lam ni dingyang naw galaw nga ai re. August shata 27 ya shani hkying 12 manit 45 aten daram kaw nna, 81 mama laknak kaba si gap gasat ai majaw, Hpawa mare hte Ba San Chau mare hkan wa hkrat kapaw ai lam ni nga ai re hte darung bawm hte mung, August shata 26 ya shani kaw nna dingyang gap gasat nga ai re hpe na chye lu ai. Laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, Hpawa mare kaw na mungshawa marai lahkawng hkala hkrum nna, Ba San Chau mare kaw na mung mungshawa marai langai hkra hkala hkrum ai lam, seng ai salang ni shana wa ai hpe shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Monywa ginra na Dahkutta Ne ngu ai mare ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm wa jahkrat kau da ai majaw, mungshawa dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Monywa ginra Dahkutta Ne ngu ai mare ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm wa jahkrat kau da ai majaw, mungshawa ni a dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam ginra masha ni shana wa ai re. August shata 26 ya shana de, hkying 5 chyen PM aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn, jet fighter nbungli masum hte bawm wa jahkrat kau da ai majaw, mungshawa ni a dum nta nkau hten za mat ai rai nna, mungshawa marai masum asak si sum mat ai re hte, marai langai hkala sawng ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Dai hpang shana nsen hkying 7 chyen PM aten daram hta mung, Namaka kaw na rawt lung wa ai paramotor engine lawm ai nbung jawng lahkawng hte mung, kalang bai bawm wa jahkrat gap gasat ai lam ni nga ai rai tim, mungshawa hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe, ginra masha langai ya na zawn tsun dan wa ai re. ညပိုင်း 7 နာရီခွဲလောက်ကျတော့ jet fighter မဟုတ်ဗျာ ဟို နမခ ဒီစစ်တပ်က နမခ ခွေးခြံကနေမှ တက်လာတဲ့ paramotor ပေါ့ အင်ဂျင်တပ်လေးစီး အဲ့ဒီကောင်နှစ်စီးနဲ့ပတ်ပြီးတော့ ဟိုဟာ လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှု ထပ်ပြီးလုပ်သွားပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကတော့ ပြည်သူထိခိုက်မရှိဘူးပေါ့နော်။ Myen hpyen gumshem dap gaw dai ginra mayan ni hta nbungli bawm jahkrat ai lam dingyang galaw nga ai majaw, mungshawa ni tinang shim lum dum ai shara ni hkan, hprawng koi yen let sha nga ra ai re lam shi sawk Abawk shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nngai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.